С начала 2015 года безработицу удалось снизить на 12,8%. 18 324 человека трудоустроены. Такие цифры приводит Департамент Министерства труда, занятости и социального развития по вопросам занятости населения. Таких успехов удалось добиться во многом благодаря действующему протокольному поручению главы Чечни Рамзана Кадырова, который предлагает как один из вариантов снижения процента безработицы дать дорогу молодым. На 1 декабря 2015 года в исполнении постановления правительства Чеченской Республики о предоставлении информации об имеющихся вакансиях всеми организациями, учреждениями, расположенными на территории Чеченской Республики, представлены данные, и база вакансий на сегодняшний день составляет 2715 вакансий. Из всех представленных вакансий наиболее востребованы вакансии в области образования и медицины. Любой желающий узнать информацию об имеющихся вакансиях может подойти в центр занятости, который у нас расположен в республике в каждом районе, и запросить информацию об имеющихся вакансиях. Глава Чечни на неделе провел расширенное совещание как раз по теме снижения безработицы в регионе. По словам Кадырова, прирост населения обязывает руководство и правительственные органы приложить все усилия для создания всех благоприятных условий для трудоустройства молодых специалистов, но и пенсионеры не должны чувствовать себя ущемленными. Вай прирост населения, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, массо а агӀор, школаш хили, больницаш хили, спорт направление хили, массо а агӀор, начиная с белхан меттигашца, возможность сов хила йиш ю вай, уьш благоустроить бан, вай халкъ кхабан. Россин пачхьалкх гондахьа долуш долу хьал бахьана долуш, вай тахана пенсионный возраст тӀехь болуш болу нах, уьш пенсие бахаш, церан лакхара дика пенсеш ду. ТӀаккха дика хир дара, тӀаккха вай тӀекхуьуш лелачарна болх, меттигаш хир яра, шун, аша стаг кечвича хӀоранна меттиг, агӀо хир яра аьлла, тӀаьхьа вай къамел дичи, все согласились в один голос. Но потом в последующем у каждого у себя числятся все свои близкие родственники. Большинство болчара до родственников кхаччалц Ӏадбитина, а цхьаболчара полностью на все 100% решили вопрос, а цхьаболчара вообще отнеслись халатно. Мы же это не сегодня озвучили, мы об этом говорили ещё позапозавчера, шен хӀора стагана меттиг, стаг кечве, балха вахийта, специалист кечбе, дӀахьош, университеташка, институташка лекцеш еш, выбирайте лучших, достойных бохуш, мы об этом говорили годами. ТӀаккха тахана решение принять еза кхаьччийнахьа, вот пришлось так. ХӀун яздина хилла, важа хилла, важа хилла, сразу начали элементарно вай оьшуш волу доктор, профессор, мы понимаем, необходимо, вот так необходимо вуй. ТӀаккха цхьа а балха дӀа ца ваккха, пенсия волу, примерно любой больницера хьалаьцча, пенсионный возрастиг, хьуна воьшуш волу врач, маца врач ву ахь пенсия воьдуш ву аьлчи, больницехь цхьаъ-шиъ бен врач ца хуьлу, бисина ша берш медсестраш бу. То же самое учителя. Цхьа учителяш бац вай, вай дӀабуьйло вай. СЗН училище более 1000 образование йолуш нах бу. Цхьаммо уьш балха ца оьцу. Около 3000 человек цигахь учётехь а волуш шайн, балха шаьш болх бен бара а болуш нах боцуш, кхинаш мичара болу ца хаьа, кхинаш балха эцна ца дац. Возникает вопрос, эццайтий? ХӀунда аьлча элементарно вай строительный компания шу, хьан маца стаг ву аьлча, со 200 стаг ву боху цо. Дика ду, хьан 200 стаг гайта аьлча, цуьнан 15 стаг бен вац. Иштта муьлхха предприятехь массо а агӀор ду дас кхидӀа. Вай уже заигрываться деш ду кхидӀа, сел порученеш сий дас. Шун шайна муха ца, суна неприятно хир дас. Отразится на руководителе. Министерство, глав, ведомство кхидӀа. Этот человек будет нести ответственность персонально. Рамзан Кадыров подписал указ о кадровых заменах 15 апреля 2015 года, но до сих пор выполнить поручение на 100% удалось лишь некоторым ведомствам и районным администрациям. Руководитель администрации главы и правительства Ислам Кадыров более детально рассказал о проделанной работе. Более 15 281 вара белло пенсионный возраст йолуш хийцавеш. ТӀаккха хӀокхара кандидат наук, тӀаккха доктора наук болуш 301 белло, и плюс 2904 белло шайн беш востребованный болу белло бара шайн эшар и белло хийца йиш яц шайн бохуш, уьш бу. Уьш дӀабаьхча тӀаккха, вай 12 076 стаг ву кху вуьш верг. Царех 8000 стаг хийцина, пенсионный возраст нах. 2829 стаг ЦЗН-ер ву, биснарш ЦЗН учётехь боцуш, вуьшта балха эцна нах бу. ТӀаккха бисина 5000 стаг. В общем, хьалаьцча, 100% вай болх бина йолу Минтруд, Минэкономика, Комитет по дошкольному образованию, Комитет архитектуры, Гостехнадзор, Минфин, Минимущество, Минмолодёжи, Минспорт, администрация Курчалоевского, Шалинского, Шатойского, Шаройского района. 97, 96, 93% ю або министерство ша, Миннац ю, МЖКХ ю, Минобразование ю, Минтранс, Минавтодор, Минкультура, Министерство промышленности. Из районов Итум-Калинский, Сунженский, Гудермесский район. Худший результат ша, даже 60% даже бех, кхелахар йоцу. Ветуправление, Минприрода, Минздрав, Минсельхоз, Аргун, Грозный, Наурский, Грозненский, Ачхой-Мартановский, Надтеречный, Урус-Мартановский, Веденский, Шелковской, Ножай-Юртовский район. 12 эзар стаг ха вай хийцинарг ца заэнера, безработица снизить яр задача, хӀоттийна задача. Церах 3000 стаг би вац хийцинарг, а в процентном соотношении 35%. А вай ца заэнехь учётехь 87 700, 87 700 стаг ву, ца заэнехь учётехь лаьтташ. Церах с высшим и средним техническим образованием йолуш 13 эзар стаг ву. Церах более 1000 стага с высшим и средним техническим образованием йолуш, педагогическим образованием йолуш бу церах. Вуьш юрист, экономист боцурш, именно по линии образования йолуш более 1000 стага, высшее и среднее техническое образование йолуш педагогаш бу. Что мешает исполнению поручений главы Чечни и как руководители теперь планируют решать вопрос, Рамзан Кадыров интересуется персонально. Никто не собирается бросать пенсионеров на произвол судьбы. Для них должны быть созданы хорошие условия, добавил Кадыров. В динамично развивающемся регионе нужна молодая сила, способная решать проблемы оперативно и идти в ногу со временем. Пенсионераш, уьш вай ма бу уьш, уьш вай ца хилча йиш яц, вай къаной бу уьш, вай, тӀаккха бесплатный институт ю, да, там, энциклопедия ю, и всё в одном кхетий, воккха стаг это счастье, дон. И дӀакъовса бохург дац вай кхетий, и дӀаваьккхина дӀавахийта бохург дац, хир ма еззина цуьнан, дон, хаза с уважением, цо хьегна, цуьнан цхьа районехь хаза цхьа стенд дина церан дац, дон. Хаза церан нах церан ларам беш, хир ма деза алам беш, царна баркалла, Дела реза а олуш, и нах вай, дон, шен пенсионный возраст тӀекхаьчча, цуьнан определённый пенсионный возраст ма ю стеган, дон, хийца боху Ӏедало дац, дон. Жимачун дӀало боху меттиг, дон, более, дон, мобильный ву, шустрый ву, дац, развитый хуьлу, тӀаккха къахьега лаьаш хуьлу, перспектива езаш хуьлу. Цундела аша, дон, болх ца беш, шуна кара ца бо, шуна бала бац, если, дон, шуна тӀе балхала вахта, шу цуьнан болх бан лаьаш кегий нах баций, значит, вы не соответствуете, дон, шайн должностан, дон. Шу белла дац, дон, кхидӀа. Итум-Кхаллахь, дон, 98% вопрос решить дина хилча, дон, циге нах баха лаьаш хилча, дон, 98% Итум-Кхалла самый гена меттиг, дон, шарой тӀехь би цхьа а ма йоцуш. Болх бан шуна бала хилчхьана, тӀаьхьа дан аша, дон, къахьегчхьана, муьлхха поручени кхочуш йолуш ю. Аса награда тур ю йохучун дац, дон, хьажа, баркалла ала деза, дон, тӀаккха вай тахана, вай ваьш, вай хьал, вай къам кхабар, дон, дуй, къам, дон, иштта тӀехь вай нийса политика лелахь вайна, хала хир ду. Было бы желание, а работы хватит на всех. Правда, не у всех оно есть, считает Кадыров. Метить на высокую должность, не имея опыта работы, неприемлемо. Прежде чем занять кресло руководителя, нужно проявить себя, предлагать новые методы и подходы в решении тех или иных задач, отметил глава Чечни. Бала баха лаьаш нах бац аьлчи, со ца те, суна дийнахь 1000 стаг язйо, со бала вайтан олу. Конечно, массарна дика вала, шуна масала дон, тракторист вала. Шуна глава района вала, министр вала, генерал хила, массарна вайна вала, царна лаьа диканиг дон. Ну, а хьан веанчуьнга хьан йо, хӀокху къахьеги, хьо муха бала бош ву, хьо муха аркъам дезаш ву дон. Хьан задача дон, зарплата получить дан хила, задача дон, хьайн цхьа направление хила еза дон. Как бы служить правильно дон, своему народу, государству дон, в первую очередь, хьан патриотизм хила еза, хьан къам деза еза, миччахьа дӀаволавелла дон, чу дац дон, дӀаваха веза хьо дац дон. Дон, иза цуьнан болх ца бичи, иза нах кхета ца бичи, цунна сразу дон, вала, Минфин чу бала вала, или администраци вала, или мэри чу вала дон, ахь цхьа хала болх бан дон, ахь пример ялош ду, пример хьажал дон, хӀара, хӀара, хӀара дон, иццахь болх беш вара шуна, хӀара цигара хьан веана шуна, ведущий специалист вара шуна, хӀара дара шуна, важа дара шуна аьлла дон, ахь нахана ахь объяснить ца дичи, стаг дон, тӀаккха цунна дон, кийча ца хуьлу дац. Сразу дон, цхьа а вац хила дац дон, сразу вала ван дон, болх хила дӀахӀоьттина а вац дон. Къахьегча, иза къахьегарца шен бала хиларца гучудаьккхича дон, не просто шен вала ван, шен функциональный обязанность кхочуш, ну, иза нормально шен болх беш ву а дон, шегара цхьа инициатива йоцуш дон, иза цхьаъ, шиъ, кхоъ иза балха хӀотто стаг лоьхуш волу, уже ши кӀира хан дӀаяьлла-кх со. Хьо миччахьа дон, ахьа болх бичхьана, ахьа гайтчхьана, ТӀаккха дона хӀокху по ступенькам хьалавер ву дац, сразу гӀан вай дона хӀокху ма хаьа. По вопросам поиска вакансий и дальнейшего трудоустройства обращаются в Центр занятости населения. Зачастую камнем преткновения между работодателем и соискателем становится именно заработная плата. Многие молодые специалисты не понимают, что размер оплаты труда зависит ещё и от опыта работы. Наша первостепенная задача — это поиск работы, трудоустройства любого человека, кто к нам обратится. У нас, конечно, после 15 апреля, после протокольного поручения, естественно, между нами и предприятиями вот связь как бы наладилась. Они представляют нам сведения, но те сведения, которые представляют, там маленькие зарплаты. Там, когда зарплата 5000, 6000, 7000 зарплата, естественно, когда люди к нам обращаются, на эти зарплату работать они не хотят. В настоящий момент безработными числится 81 220 человек. С момента вступления в силу указа главы Чечни о кадровых заменах удалось наладить тесный контакт между предприятиями и центрами занятости населения, что позволяет более оперативно сообщать о вакансиях и вести профессиональный подбор кадров. Ислам Магомадов, Руслан Яхьяев, Ислам Цамаев, Новости 7.